Una well done o, my country people. I greet una well well. And today we bring very interesting topic come for una wey dem dey refer to as breast cancer. The truth na say all over the world, the most common cancer wey dey affect women na breast cancer. All over Africa, the most common cancer wey dey affect women na breast cancer. And all over Nigeria, the most common cancer wey dey affect women na breast cancer. So e good make we talk about this topic, breast cancer. We wan talk about wetin person go see wey go make am know say breast cancer don dey for door, and also wetin fit be the things wey go dey cause breast cancer. First of all, wetin be some of the things wey person fit see wey you go take know say breast cancer don dey o? Number one, person fit see lump for e breast. Lump simply mean something like small stone. Go see something like small, if you press breast, you go come dey see stone. Normal, if you press your breast, you no dey feel anything o. But you come feel say you dey feel one small stone for somewhere. When your period dey come, the stone go big for size. When your period don comot, e go reduce the size again. Sometimes you fit see more than one. E fit be two, three, or four. If person dey see lump for e breast, dey see those small small things like stone, e mean say breast cancer don dey e door. And that kind person suppose run quickly go hospital. Another thing wey person fit still see na when person go dey see discharge from e breast. The nipple go dey produce discharge, go dey produce. The person no dey pregnant, e no dey breastfeed pikin, but e go dey see discharge dey comot for e breast. This discharge fit be blood, the discharge fit be pus, the discharge fit dey milky. Once person dey see all these signs, all these symptoms, all these things dey tell the person say, run go hospital, make you go see doctor. Another thing wey person fit still see wey go fit show say breast cancer don dey, na person wey be say e nipple come dey enter inside. If woman stand or sit down like this, you see say nipple go point come out. But the nipple come dey enter inside, dey push enter inside, dey push enter inside. Dem dey call am retraction, nipple retraction. That one na another important thing wey woman fit see to know say breast cancer fit don dey. Apart from nipple, e fit be say the skin of the breast on e own even dey enter inside, dey press enter inside. Another thing wey you fit still see to know say perhaps maybe breast cancer don dey around, na be person wey be say you come see say the skin of e breast come be like if you peel orange finish, you press the back, the water comot, you peel orange back, press the water comot. You dey see the hole, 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 hole wey come dey dey for the skin. As you dey see for this picture wey I dey show you so, when person breast don be like this, mean say breast cancer fit don dey ground. This one na oyibo dey call peau d'orange, peau d'orange. When person see say e breast don come get this kind thing, e good make that person run go hospital. Person fit still get severe pain, breast go dey pain am. Whenever period dey come, e go dey pain am. E touch e breast, severe pain. Fit be also symptom of person wey wan get or wey don get breast cancer. All these ones na things wey person fit see to know say breast cancer don dey e door. But now we need to talk about wetin even fit cause this breast cancer. Wetin be the things wey dey cause am? Abeg, if you don watch reach this video, reach this extent, make you like am. Subscribe to my channel if na YouTube you for dey watch, so that more people go dey see am. Thank you very much. Now, we will continue. Wetin fit cause this breast cancer? Different things dey wey fit increase the risk of person getting breast cancer. Sometimes cancer no dey show, e go just come. But most times, breast cancer dey get things wey be say e fit make am happen. One of the most common thing na be wetin we dey call genetic, hereditary. E dey run for the person family. The person mama fit get breast cancer. The person sister fit get breast cancer. Sometimes e fit be the person family member, like maybe e grandmother, e great grandmother. E mother no go get o, but him come get. E fit be the person distant cousin, far far relative. If those people get breast cancer, the risk of person to get breast cancer like that dey high. E fit be say e family no get breast cancer, but maybe e papa get cancer of the prostate, colorectal cancer. If e family member get any other type of cancer, no be only breast cancer, that one na still risk say the person fit get breast cancer. So genetic na one of the things wey fit make person get breast cancer. Another thing wey fit make person get breast cancer na people wey be say they quick start to dey see their period. 7 years, they don dey see period. 8 years, they don dey see period. Those kind people dey high risk say they fit get breast cancer later. Also, you fit see people wey be say they no quick stop their period. They don dey see period till 60 years, 65 years. Those ones dey at high risk they fit still get breast cancer. Then women wey be say Postinor no dey finish for their mouth, oral contraceptive pills. They dey take Postinor as if they be drug addicts. They dey take am every single time. Those ones dey at risk too to develop breast cancer. Women wey be say they no quick born pikin or they no born at all. Women wey be say they don pass 35 years, na they come dey born first pikin, or they no just born at all. They dey at risk of developing breast cancer. Women wey be say na so so cigar they dey smoke, so so shisha, they go go party, you go see girls now for TikTok, they go post am say, "Oh, so so smoke, now they dey smoke shisha." Once they go party, they dey at risk of developing breast cancer. Then people wey be say na so so alcohol, you and person just quarrel small. Girls wey be say you and person just quarrel small, they carry alcohol. "Ah, I need to cool my head." Only alcohol na dey cool your head. You dey at risk of developing breast cancer. Then e get some drugs too wey people dey take wey fit still put them at risk of developing breast cancer. Then e get some food too wey fit still put person at risk of developing breast cancer, especially all this artificial food wey people dey like well well today. However, of all these ones wey we don talk, the most common things wey fit cause am pass na be that genetic, and also all these people wey dey use all these pills, and people wey be say their estrogen level dey affected, either because they too quick start to dey see their period, or they no quick stop to dey see their period. This video dey very educative, because if person see any of these signs wey we don talk to, all these things wey we don talk, all these symptoms, so if you see am, quickly run go hospital. I no say run go chemist, run go hospital where specialists dey, wey be say they don train them to dey handle this kind special cases. They go fit help the person solve this problem. They go manage am. They go dey manage am. The person go dey manage the illness so that e no go spread.